Si nunca te comes la fruta que compras, prueba esto. Antes compraba fruta y que para comer más saludable, pero terminaba pudriéndose toda. Y eso era porque solo pensar que tenía que picarla para comerla me daba flojera. Desde hace un tiempo apenas compro la fruta, llego, la separo, la limpio y comienzo a cortarla. Para mí el mango es la fruta más sabrosa del mundo. Y qué lástima me daba cuando se me podrían. Ahora apenas los compro, los corto así como ven en el video. Con todo y la cáscara le hago cortos de arriba abajo y de izquierda a derecha para formar los cuadritos. Y de esa forma, así con una cucharilla, sale toda la fruta rápido. Después de cortar los cachetes, agarro la pepa, le quito la cáscara y comienzo a cortarla de esta forma. Y de una vez van los cuadritos para el pote. Y no crean que yo boto esa pepa así como así. Obviamente con el restante me lo como. Todo lo que quedó en las cáscaras y todo lo que quedó en la pepa del mango me lo como. En el video usé 3 mangos grandes. Salió esa cantidad que aquí en casa nos los comemos en 3 días, como fruta sola o con yogur. Si te gustó dale like y comenta si quieres ver cómo guardamos otras frutas.